taas kord kõigile. Seekord viskame pilgu peale sellise mängu nagu Cube. Vaatame, mida see endast kujutab ja kas seda tasub osta. And what if it didn't kill him? With all due respect, your best guess is still just a guess. We need to have faith in the possibility of good. Wait, hold on. His oxygen consumption's going up. I think he's alive. He's conscious. Hey, go steady down there. You've been out for a couple weeks. 15 days, in fact. They thought you were dead. If it wasn't for your life suit, you probably would be. Listen, there's been a complication. We can't link into your POV camera, and it looks like communications are only working one way. You can hear me, I hope, but I can't hear you. That means we don't know how badly you were affected by the transportation. If you're feeling confused or disoriented, you should know that deep space travel can do you pretty serious psychological damage, especially to your memory. Even a few hours out there in the dark can cause permanent problems. I'm gonna be honest with you. Mission controller concerned, you might have no idea who you are or why you're in there. If that's true, I have some difficult facts for you. You're a long way from Earth, a very long way. But every single person on the planet is depending on you. That thing you're inside right now, whatever it is gonna hit Earth in the next few hours. And if it does, that's the end of everything. You need to decipher and dismantle it from the inside before that happens. I just hope you haven't forgotten how. We all do. Now, listen carefully. This is important. The reason why it's me talking to you and not Mission Control is because you're too far out into deep space. Their signal can't reach you out there, but mine can. I'm Commander Novak. I'm an astronaut on board the International Space Station. I'm gonna relay everything they tell me, but the bad news is, every time I orbit around the far side of the Earth, I'll move out of radio range. When that happens, you're gonna be on your own for a while. Just stay calm, and keep your head straight until I get back into range. Okay, this is it. I'm orbiting out of range now. I'll be back soon. Just remember what I've told you, and believe it. Cube Director's Cut on Toxic Games poolt loodud nuputumismäng, mis jõudis nüüd lõpuks ka PlayStation 3-le, PlayStation 4-le ja Xbox One konsoolile. PC-versioon mängust tuli välja juba eelmise aasta mais. Mäng algab sellega, et mängija ärkab üles valgetes kuubikutes koosnevas ruumis ja sinu ainukeseks kontaktiks on astronaut rahvusvahelisest kosmosejaamast, kes selgitab sulle, et sa asud tulnukate kosmoselaeval, mis on kokkupõrke kursul maaga ning sinu ülesandeks on see katastroof nüüd ära hoida. Cube meenutab veidi mängu nimega Portal, ilma Portal relvata muidugi. Nagu Portalis, tuleb ka Cube'is sulle ruumist ruumi jõudmiseks lahendada erinevad nuputamisülesandeid ja abiks on sul seekord kõrgtehnoloogiliselt kindad, millega saad end ümbritsevaid kuubikuid liigutada, ehitada siis kas treppe, sildu, keerata seinu, avada uusi käiku või mida iganes. Eesmärkiks on leida siis see ruum, koht, et kosmoselaev hävitada, et päästa planeet Maa kohutavast hävingust loomulikult. Cube Director's Cut sisaldab ka Against the Clock moodi, mis pakub sulle aja peale tehtuvad tasemeid ning uut lugu ja dialoge kirjanikult Rob Chescom. Antud kirjanik on olnud mängu kirjutamisel abiks ka selliste mängude juures,
nagu Crysis 2, Alien Isolation, ja aitab sealjuures kirjutada lugu ka üsna peatselt ilmuvale mängule The Division. Kahjuks ei ole ma PC peal ilmunud Cube'i mänginud seda kõige esimest, mis ilmus aastal 2012. Ja seetõttu ei oska ma siin kohal nende kahe versiooni erinevust väga hinnata. Kuid antud versioon on igavesti ilusasti kokku pandud ja pakub mängile huvitav nuputamise ülesanded. Liikumine mängus on lihtne ja mugav. Ja kuubikutelt kuubikutele hüppamisel on vahemaadega väga ilusasti arvestatud, nii et mängijal ei peaks tekkima mingid keerulisi hetkeid, mingid keerulisi frustreerivaid hetki, kus ta peaks kümneid sadu kordi mingid totakaid hüppmeid harjutama. See on asi, mida ma olen nii mõneski nuputamismängus kohutavalt vihanud. Mitte olen nuputamismängudes, on ka sellised mängud nagu Assassin's Creed. Et jõuda ühte punkti, tuleb sul mingi hunnik keerulisi kombinatsioone, hüppeid sooritada, et siis see ära teha. Ja väga tihti sa isegi seda lõppu ju ei teagi, mis seal tuleb. Siis sa satud ootamatu hetke peale ja oh, kurat küll. Ja alusta kõike jälle uuesti. Kohutavalt tüütu ja ma üldiselt vihkan sellised mänge. Siin sellised asju ei ole. Kui sulle meeldis Portal või oled suur nuputamismängude fänn, siis ei ole Cube Directors Cut'i puhul võimalik mitte kuidagi eksida. See mäng on hea mäng, seda mängu tasub proovida. Tegemist on hea nauditava nuputamismänguga ja julgen seda kõigile soovitada. Lapsevanematele infoksis nii palju, et tegemist on väga lastesõbraliku mänguga, mis pakub erinevad nuputamisülesanded neile. Mäng aitab arendada iseseisvalt probleemide lahendamise oskust. Näiteks mõlemad minu poisid, üks 7-aastane ja teine 10-aastane, on mängu mitu päeva nautinud ja neile see mäng meeldis. Nii et soovitan kindlasti nii lastele kui ka endale proovimiseks osta. Indeks annaks sellele mängule 10.9. Tegemist on hea nuputamismänguga, mis on selle hinda ära teeninud. Aga tänan siis vaatamast ja kuulamast. Järgmine kord võtame ette järgmise mängu ja vaatame, mida järgmine mäng kujutab. Nautige mängu. Nägemist.
thing is... Est. Name is 919.